kami jagi ngénter puniki mangda janten niki, mangda jangkep parikrama mangkin, mangda nénten wénten rasa marma utawi ragu-ragu ring sajeroning jagi ngamargiang karya sang wénten ring Pura Dalem. Napi mawinan kadi punika? Duaning karya puniki jagi kalaksanayang yén ten iwang nika 16 hari utawi 16 dina. Janten sampun wénten uger-uger sané patut kamargiang, tunas nika bos-bos, majeng antuk sareng sami, sami, lan jero klian. Jero klian, wénten anggén barang. Ring mangkin puniki mangda sida kasobian ring banjar soang-soang utawi nglimbak ring krama sami. Duaning galah puniki wantah galah 16 dina puniki sué. Mangda nénten kabaos bénjang pupur, rikala iraga margiang yadnya puniki metuang sané kabaos bicara. Nggih, mangkin mangda jangkep puniki, titiang nunas sampunang puniki, ring rahina sané becik puniki, janten sampun iraga sareng sami puniki sida masadu ajeng. Nggih, sadurung titiang matur puniki, lugrayang titiang ngiring Ratu Ida Dané, Ida Narisa makasami, tan surud-surud ngrastiti bakti majeng ring Ida Hyang Parama Wisésa, malarang antuk ucapan puja pananda lima. Om Swastiastu. Inggih, sané ajeng majeng ring Ida Anang Lingsir sareng tetiga puniki sané sampun rumargiang suci puniki, sané dahat titiang-titiang tansah taler para pinandita, para serati, para semeton titiang makasami. Nggih, titiang puniki pinaka manggala anyar puniki, titiang wau ngayah puniki ring Banjar Adat Bana Agung puniki menawi nénten iwang wau wantah 6 bulan puniki. Janten sampun ritatkala kawéntenan karya ring Dalem Kahyangan daweg Nanawaratna, daweg nika titiang kantun dados krama sapunika. Durung kantun titiang uning tatas punapi pola-polih pamargi karya ring dalem. Riantuk mangkin titiang malarang antuk manah angayu bagia, polih titiang ngayah puniki mangkin dados ring bebanjar, pamekas ring désa puniki ngiring dané manggala adat makasami jagi matur ayah ring palinggan Ida ring Dalem Kahyangan, jagi nyanggra minakadi karya pamrampet sapunika. Nggih, dané banget tunas titiang majeng ring Ida Anang Lingsir, mangda taler wénten anggén titiang agem-agem puniki bantang ngamargiang ritatkala titiang ngayah puniki ring bebanjar titiang, menawi ring sajeroning jagi nyanggra patirtan puniki, pangratep puniki, menawi wénten silih sinunggil semeton krama, menawi ring peparuman désa sampun kawedar puniki, ritatkala jagi nyengker sétra sapunika nénten jagi, napi wastané, kalugra ngamargiang palebon, nggih, ring désa adat menawi ring genah kremasi. Asapunapi pamargi punika patut nénten, punika tunas titiang majeng ring Ratu Ida Anang Lingsir, tur ritatkala wénten kasungkeman taler, ritatkala titiang jagi menawi wénten semeton krama utawi jero manggala sané madué kapiambak mriki, wénten krama sané lampus, kalugra puniki nyusang utawi mendem, rikala sampun galah sandikala, nika punapi patut pamargi, napi jagi makarya, ayah abang punapi, nika malebot tunas titiang majeng ring Ratu Ida Anang Lingsir. Kaping tiga niki Ratu, riantuk niki menawi ring patirtan dumun ring Manawaratna puniki akéh piragi titiang polémik punika. Riantukan ring pamargi karya dumun punika wénten napi sampradaya nggih. Mantan nika napi nika patut harus wénten ring karya punika. Menika titiang pinaka krama, awak punika titiang nénten uning, tunas titiang majeng ring Ida, napi riantukan nika wantah menawi ring, manut ring aliran-aliran punika nggih. Nika banget tunas titiang majeng ring Ratu, pinaka saba pinandita Désa Adat Padang Sambian, tunas titiang pamargi, panuntunan mangda janten jenar. Titiang pinaka krama niki ring sajebag adat Padang Sambian, napi patut madaging sakadi punika. Nggih. Menawi asapunika riin, pitakén titiang, janten sampun pitakén titiang matur, nénten Maka titiang basa-basa titiang nénten becik, napi malih sané mawasta patut banget lungsur titiang anggona sinampura, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Om. Singgih, nunas gula titiang Ratu Ida Sulinggih sareng tiga. Taler Ratu Ida Dané para pamilet Dharma Wacana ring rahina mangkin. Ring gancekan galahé sané becik puniki rasa gargita manah titiang duaning sida titiang ngiring Ida Dané tangkil saduajeng ngiring Ida singgih Ratu Sulinggih. Wantah kapatutané tengah iraga mataken malajah becik pisan Ida Dané. Patutné sampun kimud-kimud mataken yang sané penting napi dados takené. Uli masegeh sampai ka bedua dados takené Ida Dané. Nagingin Dharma Wacana niki menawi yén tangkil ka griya arang kal boleh kénten. Niki patut anggén kesempatan sareng sami. Nah, titiang mangkin yén ring para guru titiang sabar desa, mangda madaging bener atau sudah titiang mapitaken matur. Yén ring indik karya titiang nénten maringa Ratu sampun mapica wantah mangda mamati manten. Punapi antuk mangda labda karya punika sangkaning Ratu mapica panyerahan ring sekala ring pamargi titiang dados krama mugi sida antuk manah sareng sami. Nggih, sangkaning manah kayun wascara. Nah, niki sané jagi taken titiang ring Ratu, yén adan karya ageng menengah, mangkin pangatep-pangatep sampun urusan sampun luput, mangkin sané wusan puniki, nika sané tunasan titiang ring Ratu, duaning Ratu wantah sabda pandita. Mangda bénjangan niki wénten anggén geguet kalantur niki ring krama ring Désa Kayangan Tiga. Inggih punika, indik puja wali sapunapi nista madya utamané sané dados mamargi iriki ring désa adat. Nika tunasan titiang ring Ratu, bénjangan iriki ring para manggala para guru sida antuk ngumpul nyusun puniki anggén sepat siku-siku uga-uga ring tatkala ngamargiang bakti ring Ida Betara iriki ring Kayangan Tiga. Wantah menika dumun Ratu sané titiang bénjangan nggih, titiang menika matur ring Ratu, mugi wastu sida. Mugi wastu désa adat duéné puniki ngancang nincang madué jinah, yan kadi mangkin kirang jinah sané kemah manah. Mugi wastu niki mawinan titiang matur nista madya utamaning perkara sané sida dados margiang iriki ring désa adat bénjangan disampun busan puniki kantun. Menika titiang matur ampurayang menawi iwang titiang matur sangkaning manah titiang bakti ring Ratu, titiang mawantenan déwék matur ring Ratu. Nggih, menika undang titiang untuk paramasanti. Om Santi, Santi. Galah menika, dah semua bisa, sama becik pisan, soal pedagang duéné mau kita membuat pisan. Indik wau kaping pertama, Suaji Klian saking Banjar Buana Agung. Nggih. Sané kaping pertama, Ida ngunasa indik pamargin atiwa-tiwa, sajeroning wénten karya padudusan sakadi mangkin niki. Duaning taler sampun picayang Ida, ritatkala karya padudusan manawar. Sané mangkin karya duéné wantah padudusan, dinangan ngratep karya. Istilahné pamargi ngratep karya patut wénten yasa kerti. Yasa kerti nika ngawit saking nguasin karya. Yan Ida nganang ngayunan niki nénten ja mawak pisan, nénten ja perang pisan. Iraga niki menawi sing tanggal 12 sampai tanggal 25 menawi 24, 16 hari, 33 tahun. Bayangkan, 16 hari niki kita 33 tahun, bahwa kan karya yang ngidang gitu. Masa kan icén itu perai gitu. Kan yang rasa tidak susah, tidak susah, cuma mungkin kebijaksanaan. Penuh dengan wiweka. Yasa kerti niki patut, ida wénten karya patut nglaksanayang yasa kerti. Yan punika, sajeroning atiwa-tiwa yan wénten sané lampus, diastu nénten. Yan wénten sané lampus sajeroning dapur kita, sayang Ida Sujagat, Padang Sampian, Désa Adat Padang Sampian, sané madat niki, patut enak dumun sebagai utama. Nénten dados pelebon, kémaon nénten dados pabendem, kémaon nénten nganggén upakara. Bendem nika pun munyi, artinya niki ampun sapusanan surya. Karena dumun tan wénten rumah sakit, nénten nak nitip ring pertiwi. Yéning dumun tan wénten rumah sakit, nika mawit wénten kebijaksanaan bangdan sué meneng watangan sang layon ring jero, ring griya suang-suang, mawit nika wénten bos makingsan di pertiwi. Makingsan ring pertiwi. Sané mangkin wénten adalah makingsan di rumah sakit. Benar? Yang menurut Ida, ada di rumah sakit lalu tentang kita ada, tapi mawinan yang kata lantas makingsan di pertiwi, banten tan dados, upakara tan dados, iraga tan man bakti nyingakan gitu. Ya, rumah sakit boleh ngaba soda, boleh cingakan kari gitu. Biasa 16 hari kan terus kita dari pun. Oke, niki yang berbanding. Tapi ada juga majelis ini dados, tapi tak upakara ring pertiwi ya gitu. Hanya kuasa dan dengan kuasa yang jadi saya langsung proses itu kémaon tanpa upakara. Beda. Tanpa upakara. Sampun? Tiga. Disampun lantasan puput karya duéné, nah nika wau langkung dados. Kémaon wénten taler uger-uger duéné, yasa kerti duéné, éling pisan priyaning wénten di sajeroning karya niki wénten sané meneng ring pertiwi, durung sané mabén patut kaaturan, minakadi bubur atau wirata, bubur wirata. Soda putih kuning, nika jaga nika sétra ring nuasin karya. Muka ring tatkala tigang rahina karya. Gitu. Jadi, sané mangawita wénten krama tamu ida ring pertiwi kali wénten durung mabénan, nika aturan. Sané taler mabénan sané durung minakadi nyekak, patut aturan, ngaturan kunjung di Bali ini tatkala karya duéné. Banten dipun nyuguh karya duéné, atur kunjung. Yang sané nyekak, nah, kita sebut, aturan pejati utawi soda ring mayatan, sampun atur pejati sama-sama. Nah, nika mawinan raga leluhur pamenaksi, tuan dalam karya, ngajeng karya. Nah, ini raga nika, yang nak kari di Bali, yang kari di Ngaben, Pitra Yadnya nika durung kadang munggah ring rong nika, adané kunjung di Bali ni. Ya sampun nyekak tan perlu kunjung di Bali malih. Ring Perajan kadang soda, jadi kan kadang-kadang pun nunggu sing, kadang sampun sami bersih, sampun munggah ring rong nika, malih ngatur kunjung di Bali, malih meneng makan. Nah, kita udah pakai, kita buat seperti Bangdan kan jeg ngaé kunjung, tapi tengah ada gunanya, udah jual, macam-macam. Sing ada nak makan, raga makan, gitu, udah. Jadi, awit kali bos jauh, disangkén sampun bersih, iraga sami, sampun nduwé leluhur sampun munggah ring Ida Hyang Guru, dan Déwa Betara sampun munggah, dan perlu kalian kunjung dari di Bali semangkin. Cukup di soda ring Perajan. Kémaon yang durung wénten saking kari Pitra Yadnya utawi Ngaben manten, dadi pelebon manten, patut dan mengunjung di. Oke, nika, indik pamargi yasa kerti. Nawi yéning wénten mawah malih Ida Rati Dewa Padesa Neraka. Nah, indik lantas pamargi malih siki, pataken Ida Pureti. Jadi priyan, inggih punika sampradaya. Ampura sareng sami. Titiang kebetulan dados ketua Dharma Bupati Kota Denpasar. Semenjak titiang dados ketua Dharma Bupati niki, yang titiang siksa pariksa, sira niki calon sulinggih. Yan ten manten surat pernyataan tidak ikut sampradaya, titiang tidak berikan melinggih di Kota Denpasar. Itu surat keterangan itu. Oke. Jika Pada saat tiang bisa mariksa tidak lulus titiang. Nika pertama nika. Jadi indik pamargi ring niki pas ampura pisan. Pas Ida ten wénten nika, jadi titiang ten uning punapi pamargi. Tapi tiang rasa nika hanya oknum, tugas nika dalam desa sareng penguasa. Nggih, mugi astu titiang puput ten wénten malih sekadi nika. Mangkin titiang nunas ring jero desa sané anyar lantur taler para mandala ngiring kertian. Kertian jagat ini. Tetep ajengan iraga madué dresta ring sajeroning adat sampian, dresta ring sajeroning désa adat ring Bali muang Nusantara. Sampun raga lali mayadnya, sampun lali ring mayadnya. Nika, jadi eling pisan, titiang selaku PHDI Kota Denpasar tetap tegas tidak menerima cucal linggih yang sampradaya asing. Nggih, élingang. Sampradaya nika artiné buron-buron, wénten sampradaya asing nika artiné ngending-ngending. Yang biasané niki serati duéné, 60 serati lén ngendingé. Ini dia, no, laman payu dua, semaju, sini, ini, jadi, cing, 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 gitu. Betul. Ini kalau misalnya, artinya melihatnya gitu, nih, gitu. Kincing nih, melihatnya ceng, ceng, melihatnya gitu. Kalau ini melihatnya sih, gitu. Artinya, nika perlu diwaspada, ampun raga ikut-ikutan. Karena raga ampura bisa, Bali niki sudah dikategorikan Bali adalah pulau sorga, pulau dewata, sangkaning pelinggih, sangkaning budaya, sangkaning adat, seni budaya. Kemudian raga paling malih, kéweh-kéweh raga malih adat adat, ngiring seni kita dikaja menokoh agama ring Bali, ring Padang Saya. Kita. Amun berarti. Kaping kalih, wénten pisakian saking Pak Nyoman ring Sukasada, pisakian dané, indik upakara salanturnyané sapunapi, sampun puput karya manawarana, lan mangkin sampun tratep punapi karya dué salanturnyané. Wénten ketekan napi, Ratu? Singgih, Ratu Ida sami, perhatian tahan becik pisan. Yén patut ring ajaran Yadnya Prabayakti, nika wénten ketekan yadnya nika wénten ketiga. Alit, madya, utama. Sané alit nganggén sekat, sané alit nganggén ayaman kembang 11 ugal-ugalan. Sané madya nganggén sekat kamar kuliah, sané utama nganggén kebaktin. Nénten nganggén kedudusan. Yén tatkala keni purnama nganggén kedudusan. Élingang. Bahkan terus gampang kedudusan. Nah, jadi mangkin manut kemampuan désa, tapi manut gedén désa. Bahkan désa niaga nganggon tukang 11 dan dados. Karena energinya empuk gitu. Satelit kita wifi itu, gitu. Karena niki wifi ini jak apa nganggon. Nah, ini ada di Pragema, apa, paman, aku pasti ngantar pakai swinging ngumpul. Ya, kita sama waktu. Terus begini, ini mumpung yang September, saya gitu. Oke, misalnya, pelaku bisa mungkin, kalau sekarang bagaimana, ganti, bisa sedikit, gitu. Artinya, benten sos singgih, bilang, tadi sisa paling gede. Oke, Betara komplit. Betara témpél komplit, tapi raga mangkin yakinkan, demi kangin kaos apa, demi misi kerauhan. Karena napi sastra sampun hukum itu. Yang sering mata sastra, mata terdekat, sastra, mata terdekat. Nggih, jadi kadi wau, yang mau lantasan purnama, nah, purnama patut kalian Ida padudusan. Nek lantasan padudusan, adi sing kita ke rumah kami ada di padudusan. Gitu. Nggih. Karena napi mangkin pamane ada padudusan setiap raya, minyak kena purnama napi ya, ya. Sing mengatur diri lantas. Nah, kita kemudian kan makin terus padudusan, padudusan. Kita malu, pas lantas kena purnama, tapi ya, teman-teman kali ini kan. Ya, mungkin yang ada pamane perlima utawi pembangkit, nah, dan modal pembangkit, maka dewa dewi bunga dulu, yang roh lantas purnama, roh. Soal sini. Kalau Asapunika, Pak Nyoman, prasida antuk lagi-lagi pateh titiang antuk ring jero soang-soang. Ampura niki yang ngoton misalnya, istri-istri pokoknya ngotonan. Sing ngoton, kucing ngotonan. Nah, itu untuk istri-istri, wong yang kadang ngoton sih. Motor ngoton. Mobil ngoton, guling kali mangku sami kadang. Nah, jadi kéné nak mau puniki antuk. Punapi antuk tan ngidang ageng. Nah, kan istri-istri ini ngénten, antuk yang dilakukan kéné dulu, satyane kita. Kan ada konsep satyam siwam sundaram. Satyam kebenaran, kebenaran itu tahu, sing ngidang itu bang itu bukan lima, saudara. Sane alit, sapiane gedean. Oh, sapiane dia kan ini, mungkin dari pulang, bertemu kerajaan, penyendang dagingnya, daging lak-lak siki, daging tape siki, daging jaja uli siki, dagingnya, tapi daging ki sama, oh, daging pokok buah-buahan dan nggak perlu daging medis sih. Jadi kalau daging gending, kerajaan bos mabuk. Biar rasa singgung rendes di keke, kerajaan aku, ada yang guru di tiang motor, di tiang mungkin nanti leluhur. Dewata dua kiri dia, ya, perkenal rauh di tiang mungkin. Sira mantuk wayang titiang, mantuk tiang rahayu, mantuk tiang panjang yuswa, dirgahayu, dirgahayu bisa. Mantuk titiang rais rahayu, murah rezeki. Tiang pedagang canang, pang rais satu. Jangan, jangan, jangan. Nggih, yang sampun ragane bakti tulus ikhlas dengan niatnya, kayak dia suruh mirip bumi. Las caranya. Pinjam pun lebih mari iki, rais caranya, sampai ngadep, ngidang sampai 25 juta per bulan. Ya, kan, dan rumahku sami yang mau, atau ngebayar utang. Nah, ya, ambilin sih. Artinya, tadi waktu wau, ya, raga liu ngelah, da makarpo tiwas. Yang sing ngelah, da makarpo sugih. Itu yang bisa. Raga mayadnya tulus ikhlas. Di sini kan, kalau sing ragane sikut petiti. Bang sing gelang gede-gede, punggung gede-gede, bok gede-gede, alis semua makan tuh. Kita ampun sami iki. Nggih, datang. Cek banten, cek dukur ngisi kepan di tengah nih, isi penyenang isi. Sehari buang dewek, aku bingung. Rumahku kene juga ya, tapi kalau cabang jelek. Nih, ragu semua ini, sekarang. Jam belum sama jadi sehari ini mau nih, berapa ini? Menangis pun sebab, ada berapa sebab. Artinya, masalah ini, penampilan itu banyak mesaing. Saya. Oke, makanya nak mayadnya itu kalau bisa, kalau penampilan itu, kira-kira cara bawasan catur berusaha. Kengken ragane alih harta berdasarkan dharma, dalam kamu berdasarkan dharma, marana moksa. Dan bebayarnya kita mesti kengken, bedik idang mayadnya ngatur punya, bedik punya. Harus dengan punya, panten nanti iragane, tinggal raga lunas cari dene, tapi raga sing eling sendiri, tetap kualat. Kalau bisa, elingan, bepunia. Tidak perlu, royan, bapak di mana, tidak punya gede, tapi sengaja. Itu yang yakin, orang-orang berani yang punya itu akan mendapatkan rezeki, murah rezeki, dan rahayu, sukses semuanya anak-anaknya. Tapi yakin. Setuju sama saya tadi itu? Oke, asapunika, yen wénten pitakén malih, rarisang, raga siaga, indik pamargin yadnya, indik pamargin napi saluirné sané takénang, mugi astu prasida Ida ngagingin. Suksma.